Laig Dab xyoo 130 txheej thaum ub thiab txheej niam no. Txheej thaum ub mas cov laus laig li no: Uas niam no xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuam ces kub ua tau nqaim tau hno siab, kub yuav npws yuav laig txog pog nkam thiab yawg nkam. Neb yuav los nrog nom nrog nti mom ntog, haus nrog nti ntsam, nti khawb nyiam khawb kub raub nrau tom nrau pem, nrog nti nab nti qab, nti dam nti tsov, nti ceg xyoob thaib ceg ntoo, kub ua qooj ua loob raub nrau tom nrau pem, mab tsis kom daws tes hluas tsis kom daws tawb, kub nyob tom qab kub ua tau nom tau haus, kub yuav npws yuav laig txog neb os pog nkam thiab os yawg nkam. Ho txheej niam no mas twb tsis laig yus pog yus yawg, laig support yus niam yus txiv xwb. Laig li no: Ub, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj mas kuv ua nqaij ua hmo siav lawm mas kuv hu txog niam thiab txiv nawb, neb los noj los haus nawb, pab thaiv mob thaiv ntsaj nawb, ua qoob ua loo los kom tau, khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau, kom raug leb 400 lab ntag, kom raug leb 400 lab ntag.